Yn emyn cyntaf ni yw'r trydydd, hymn number 3. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau is yn en, a holl yn eirydd lioedd nef, coronwch ef yn ben. Yr uchaf oll bo enw'r hwn fi farw ar y pren, trwy ddiar faith ac yn y nef, coronwch ef yn ben. Y trydydd yn un, hymn number 3. The 8th Psalm. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. You who have set your glory above the heavens. Out of the mouth of babes and infants you have ordained strength because of your enemies, that you may silence the enemy and the avenger. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man that you are mindful of him, and the Son of Man that you visit him? For you have made him a little lower than the angels, and you have crowned him with glory and honor.
You have made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet, all sheep and oxen, even the beasts of the field, the birds of the air, and the fish of the sea, that pass through the paths of the seas. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. Ac yna o Efengil Matthew, o'r chweched bennod, verses from the 6th chapter of Matthew's Gospel. Peidiwch a chasglu eich wy drysorau ar y ddaear, lle mae gwifin a rhwd yn difa, a lle mae lladron yn torri trwodd ac yn sadrata. Casglwch eich wy drysorau yn y nef, lle nad yw gwifin na rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwodd ac yn sadrata. Oherwydd lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Y llygad yw canwyll y corff, felly os bydd y lygad yn hael, bydd y gorff yn llawn goleuni. Ond os bydd y lygad yn drachwentus, bydd y gorff yn llawn tywyllwch. Ac os yw'r goleuni sydd yno yn dywyllwch, mor fawr yw'r tywyllwch. Ni all neb wasanaethu dau feistr, oherwydd bydd un ein casglu'r naill a caru'r llall, neu'n deungar i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a Mammon. Am hynny rwy'n dweud wrthych, peidiwch â phryderu am eich bywyd. Beth yw fwyta na yfed? Ac am eich corff, beth yw wisgo? Ond nid oes mwy i fywyd rhywun na bwyd, a mwy yw gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn hau nac yn medu, nac yn casglu i ysguboriau. Ac eto y mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chwi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy. Pryn ohonoch a ychwanegu un funud at ei oes trwy bryderi. A pham yr ydych yn pryderu am ddillad? Ystyriwch lili'r maes, pa fodd y maent yn tyfu. Nid ydynt yn llyfurio nac yn nyddu. Ond rwy'n dweud wrthych, nid oes gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant, wisg i'w chymaru ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswell y maes, sydd yno heddiw ac yfori yn cael ei daflu i'r ffwrn, ond nid llawer mwy y dillada chwi o chydig ffydd. Peidiwch felly a phryderu a dweud, beth yr ydym i'w fwyta, neu beth yr ydym i'w yfed, neu beth yr ydym i'w wisgo. Dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn eu ceisio, y mae eich tad nefol yn gwybod fod arnoch angen yr rhain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chwi. Peidiwch felly a phryderu am y fori, oherwydd bydd gan y fori ei bryder ei hun. Digon i'r diwrnod ei drafferth ei hun. Unithiau Duw a darllen
a'r gwrando o'r gair. Amen. Yn hael emyn yw rhif 9, hymn number 9. Yw'r yn ef ymwel ar ddaear, edrych ar y maes y byd. Byd a greaist, gofiaist, geraist, brynaist yn dy aberth drud. Anfon arglwydd weithwyr i'r cynheuaf mawr. Ti aroddodd air y deyrnas, gair y bywyd, gair dy ras. Rhod y fendith ar y heiwr, llwydda law dy weilaf was. Arddel arglwydd weithwyr y cynheuaf mawr. Rhif 9, hymn number 9.
Gawn ni droed yr arglwydd mewn gweddi. Cydweddiwn. Gyda thoriad gwawr y bore, o mor hyfryd yw codi'n sef a safar gani, canu mawl i Dduw. A dyn ni o dad wedi dod o'n heilwydydd i'r aelwyd gysygredig yma i gyflwyno'n moliant i ni. Aelodau eglwys drwy'r llydan fyd yn cyflwyno'i moliant i ti. A diolch fod yna eglwysi yn Llundain yma ac yng Nghymru a thrwy'r byd i gyd y bore newydd hwn yn plygu ger bron dy orsedd ac yn dyfoliannu di. Dyn ni diolch i ti am dy greadigaeth o'n cwmpas ni, am fore hyfryd o hydref, awyr las a'r heilwen yn tywynnu, can yr adar a'r blodau yn ei ffordd ei hun yn dyfoliannu. A dyn yna aelodau'r eglwys yn plygu ger dyfron. Dyn ni diolch dy fod ti wedi bod gyda ni yn ystod yr wythnos aeth heibio, wrth i ni fynd a dod a dilyn ein gwaith a'n gorchwilion, fe fes di yn erth i bob yr un ohonom. Ac wrth gerdded i mewn i wythnos newydd, dyn ni'n deisif y byddi di yn Dduw fydd yn ein harwen ni ac yn ein tywys ni ac yn ein nerthu ni. Mae'n hamgylchiadau ni mor ddymunol ac mor hyfryd. Ond mae eraill mor wahanol. Mae yna rhywrai mewn oedran yn cael eu caethiwo i'w heilwydydd ac i gartrefu henoed. Mae yna rhywrai mewn ysbyty yn glaf yn disgwyl triniaeth a chymorth. Ond diolch a wnawn ni o dad ym mhob cartre henoed ac ym mhob ysbyty. Mae yna rhywrai'n fawr ei gofal a cariad o'r sawl sydd yno. Ac ydyn ni'n gwybod fod yr henoed a'r cleifion yn gwerthfawrogi pob gofal a chariad sydd yn cael ei estyn iddynt. Mae amgylchiadau eraill mor wahanol. Mae yna rhywrai'n ddigartre, rhywrai heb fwyd, rhywrai heb alwedigaeth. Mae yna rhywrai dioddau yn enbyd, erchyfderau, lladd a llyfryddio. A mae yna ryfeloedd mewn llawer rhan o'n byd ni, a rhywrai'n gorfod dioddau yn enbyd. Dyn ni'n disif o dad ein Duw, y bydd dynion o'r newydd yn parchu cyd-ddynion ym mhobman. Diolch fod yna gymdeithasau yn sylweddoli angen cymaint yn ei byd ni, ac yn ei plith mae cymorth Gristnogol. A dyn ni'n diolch am yr hyn a wna cymorth Gristnogol i gynorthwyo plant dynion mewn llawer rhan o'r byd. Dyn ni diolch i ti o Dduw o ti wedi'n creu ni ar dy lun ac ar dy ddelw dy hun. Ac fe ddanfones Iesu Grist i'n blith ni, i'n gwasanaethu ni. Dyn ni diolch i ti am ei fywyd ar y ddeiar, am ei wasanaeth i blant dynion. A dyn ni diolch iddo fynd i'w groes yn aberth drosom. Cadw'n golygon ni ar groes Calfaria, a bydde dynior newydd dderbyn Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr. Bendithian ni nawr, derbyn ni fel y gyrlym, a dyrofyddeuant i ni am bob diffyg a bai. Gofyn y cyfan a wnawn ni, yn enw Iesu Grist ein harglwydd, sydd yn ei dysgu pan yn gweddio
i ddweud gyda'n gilydd. Wel, croeso cynnes iawn i bawb i'n rhoedfa, yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr y bore yma. Very warm welcome to everyone to our service this morning. Mae'n bleser mawr cael estyn croeso arbennig i'n cenad gwadd parchedig Gwylfa Ifans, ein cynweinidog yn Radnor Walk a King's Cross, ac wrth gwrs cynweinidog Capel Harrow. A chwaraeodd ran allweddol mynd dod ar dair eglwys sy'n addoli yma heddi yn Eglwys Cymraeg Canol Llundain gyda'i gilydd. Yn ddiweddar, fe ddathlodd 60 o flynyddoedd yn y weinidogaeth, gyda buddig wrth ei ochr wrth gwrs, ac yng ngeiriau'r parchedig Dr Geraint Tudur yn yr oedfa ddathlu gweinidogaeth lywyrchus gwerthfawr ar hyd y blynyddoedd. Chi gyd yn abod ni'n falch iawn i gael ei arweiniad, a ni'n edrych mlaen i wrando ar eich neges y bore yma. A diolch yn fawr hefyd i Manon am ei chyfraniad pwysig wrth yr organ. Bydd oedfa hwyrol ma am 6 gyda'r barnwr Tudur Owen yn arwen y gwasanaeth. The evening service at 6 will be led by Judge Tudur Owen, and I hope some of us can be here to support Tudor. Sil nesaf, bydd e'n gweinidog wrth y lliw yn oedfa'r bore a'r hwyr gyda chylch trafod Beibledd am hanner awr 4. After the morning service next Sunday, there'll be a church meeting, cwrdd eglwys, for members of Eglwys Cymraeg Canol Llundain, and afterwards a Castle Street members meeting. So 2 meetings after the morning service next Sunday. Dydd Mercher fel arfer am hanner dydd cynhelir oedfa ganol wythnos yn y neuadd islaw gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. In our recent quiz night on October the 13th, we raised £417 for St Mungo's Charity for the Homeless. And many thanks to Rob Skewen for running the quiz
and to Marian for organising the refreshments and everything else. Llawer o ddiolch i chi'ch dau. Cofiwch am y gymanfa ganu undebol ar Sul y Cofio yma am 6 ar nos Sul Tachwedd y 12. Mae'r rhaglen gyda chi, dwi'n siŵr bod chi'n gwybod y manylion ar y minnau i gyd erbyn hyn. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a chyfle am sgwrs ar ôl y roedfa. Do please join us for tea and fellowship in the hall after the service. Ac yn nawr fydd o'n amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr i chi. Wel, diolch am y croeso a cyfarchion a chyfle i arwen yr oedfa yma unwaith eto. Diolch yn fawr iawn. Rhif y 7 yw'r emyn hymn number 7. Distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Disgewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Rhif y 7, hymn number 7.
Fe wn ni nôl at yr ail ddarlleniad am destun. I Efengyl Mathew y 6 bennod, adnod 33. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas ddiw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r pethau hyn I chwi yn ychwaneg. Matthew, the 6th chapter, verse 33. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be yours as well. Ceisiwch yn gyntaf ei deyrnas ddiw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r pethau hyn I gyd yn ychwaneg I chwi. Rhai blynyddoedd yn ôl, mwyn ychwanegu cylchrediad yn St. Petersburg yn Florida, fe ddaru y Times ddweud fod yna 200 o ddoleri wedi eu claddu o gwmpas St. Petersburg. Ac fe gasrodd 2,000 o bobl o flaen adeilad y Times y dydd roedd y cliw olaf i'w brynto. Ac yn ystod yr hanner awr yna, fe ddigwyddodd sawl peth annisgwyl. Fe gafodd 6 o bobl eu niweidio mewn damweiniau car. Fe ddaru nifer o wragedd lywygu o flaen adeilad y Times. Roedd rhaid achub 4 o bobl o'r llaid gerllaw, ac fe ddaru polion ar soit adeiladu gerllaw gael ei malu wrth i'r dyrfa chwilio'n wyllt am y doleri cuddedig. Ond oherwydd y stynt yna, fe ddaru cylchrediad y papur gynyddu 5%. Pobl yn chwilio am 200 o ddoleri. Mewn gwir ystyr, fe all ceisio air ddod yn mania. I lawer o bobl, ei adloniant yw ymdrech I gael rhywbeth am ddim. Chwilio am fywyd da yw ei prif ddiddordeb. Yn aml iawn, y mae'n arwain at bob math o ymddygiad anarferol. Rhai yn truenus, rhai yn ddigri, rhai yn drychinebus. Am fod Iesu yn gwybod mai fel hyn y byddai, fe gysegrodd lawer o'i amser i'r chwilio dynol am fywyd da. Fe welodd Crist pobl yn colli ei eneidiau yn yr ymdrech I ddarganfod pethau fyddai'n gwneud yn hapus. Ac yn y bregeth ar y mynydd, fe ddeliodd â hyn. Fe ddywedodd fod bywyd da yn fywyd o fuddsoddiadau doeth, teyrngarwch diysgog ac ymddiriedeth syml. In the Sermon on the Mount, Jesus said that the good life is a life of wise investments, unwavering loyalty, and simple trust. Yn gyntaf felly, mae bywyd da yn fywyd o fuddsoddiadau doeth. The good life is a life of wise investments. Pam mae bywyd da yn fywyd o fuddsoddiadau doeth?
oherwydd mae'r pethau dyn ni'n byw am yn penderfynu cyfeiriad ein bywydau. The things we live for determine the direction of our lives. Trysorau ar y ddaear, treasures on earth. Y gwir yw bod rhan fwyaf ohono ni ddim yn pentyrru trysorau ar y ddaear. Mae mwyafrif bobl ond a digon i dalu biliau a threthu a chyflawni ei dyledion i deulu a chymdeithas. Mae Iesu yn sylweddoli bod ein agwedd at bethau gweithaf yr hyn sydd gyda ni yn penderfynu cyfeiriad ein heneidiau a thynged ein bywydau. Carpedi a dillad a tapestries oedd rhai o'r nwyddau oedd pobl yn dibynnu arno am sicrwydd ariannol yn nyddiau'r Iesu. Ac fe all yr holl bethau hyn ddirywio a cael ei dwyn. Mae Iesu yn haeri fod casglu y pethau hyn ddim yn amddiffyniad i'r enaid. Mae Iesu'n dweud pryd bynnag dyn ni'n dibynnu ar arian yn unig, dyw hynny ddim yn fuddsoddiad doeth. Trysorau yn y nefoedd, treasures in heaven. Sut fedrwn ni osod trysorau yn y nefoedd? Sut fedrwn ni wneud buddsoddiadau doeth? Fe wnawn fuddsoddiadau doeth pan fuddsodwn mewn gweithredoedd o faddeuant a dealltwriaeth a chariad. We make wise investments when we invest in acts of forgiveness, understanding and love. Fe rawn ni mewn yn banc y nefoedd yn ein henwau pan fyddwn fyw gyda gwiroldeb a gyda chariad a gyda ffydd a gyda gobaith. Deposits are made in the bank of heaven in our names when we live with courage and with love and with faith and with hope. Whenever we live this kind of life, we accumulate wealth that will last forever. Pryd bynnag y byddwn ni'n byw y fath yma o fywyd, fe gallwn gyfoeth fydd gyda ni am byth. Mae bywyd da yn fywyd o fuddsoddi doeth. A good life is a life of a wise investment. Ac yna'n ail, mae bywyd da yn fywyd o dergarwch, diysgog. The good life is a life of unwavering loyalty. Does dim o'i le mewn cyfoeth. Yr un sy'n anghywir yw rhoi cyfoeth o flaen Duw. Neu yn fwy na hynny, yn gwneud cyfoeth yn Dduw. There is nothing wrong with wealth. What is wrong is putting wealth before God. Or more than that, making wealth our God. Sut fedrwn ni ddatblygu bywyd o dergarwch ddiysgog? Sut fedrwn ni fod yn ofalus a cheisio peidio a gwasanaethu
dau feistr. How can we be careful not to attempt to serve two masters? Mae rhaid penderfynu ar unwaith am byth pwy yw meistr ein bywyd a ble fydd ein teyrngarwch. We must settle once and for all who is master of our lives and where our loyalties will remain. Ac yna'n drydydd, mae bywyd da yn fywyd o ymddiriedeth syml. The good life is a life of simple trust. Gwrthgyferbyniad i ymddiriedeth yw ofn a phryder. Fe allwn ni bryderu am yr hyn a fwy tawn, neu beth a yfwn, neu beth a wysgwn, neu beth all ddigwydd y fori. Roedd Iesu Grist yn gyfarwydd a phla ofn. Roedd e'n datrys hynny trwy ymddiriedeth syml yn niw. Jesus was acquainted with the plague of fear. His solution was simple trust in God. Ie, mae ymddiriedeth syml yn sylwi ar ofal Duw mewn natur. Fe atgoffodd ei wrandawyr y gofalir am adar y nefoedd. Fe wisgur blodau y maes ac ni anghofir am laswell. Ac yna meddai Iesu, os yw Duw yn gofalu am rhain, mae'n siŵr ofalu am y sawl a griwyd ar ddelw Duw. Mae'r pennill yma yn dweud am wers Crist fan hyn. Said the sparrow to the robin, I should really like to know why these anxious human beings rush around and worry so. Said the robin to the sparrow, Friend, I think that it must be that they have no heavenly Father such as cares for you and me. Ie, mae ymddiriedeth syml yn cael ei gefnogi gan wybodaeth Duw o'n anghenion. Simple trust is reassured by God's knowledge of our needs. Nid dadle am wnaeth Iesu Grist yn erbyn planio a chynilo a gweithio. Doedd e ddim am mynd i anwybyddu ein cyfrifoldebau, ac nid oedd yn dweud wrthym am fod yn segur. Yr hyn mae'r Iesu, yr hyn meddai Iesu oedd, peidiwch a phryderu. Do not worry. Gallwn ni fod yn sicr fod Duw yn gwybod am ein anghenion ac fe fydd yn ei cyflenwi. We can be assured that God both knows our needs and will supply them. Mae Duw yn ymwybodol o'n holl anghenion. God is aware of all our needs. Peidiwch a phryderu am y fori. Fe fydd Duw yn cymryd gofal o'ch y fori hefyd. Byddwch fyw un dydd ar y tro. Don't be anxious about tomorrow. God will take care of your tomorrow too. Live one day at a time.
Ie, fe allwn ni fod yn sicr y bydd Dyw yn rhoi nerth angenrheidiol go gyfer a phroblemau y fori pan ddont. Yn union fel mae'n paratoi y nerth yna go gyfer a heddi. God will grant strength for the problems and troubles of tomorrow when they come, just as he provides that strength for today. Bydd llawer o'n pryder ynglyn ag y fori yn lleihau pan sylweddolwn ni fod llawer o'n problemau ni heddi ddim yn problemau parhaus. Fe fynwyd i hen weinidog beth oedd ei hoff gymal o'r Beibl. A heb pretister o gwbl meddai, ac felly y bu. And it came to pass. Mae yna 34 gyfeiriad at ac felly y bu yn yr Hen Testament ac un yn y Testament y Newydd. Ac felly y bu medde'r Hen Weinidog. And it came to pass. Ac yna fe eglurodd trwy y blynyddoedd fe ddaeth i sylweddoli fod problemau a rhyfeloedd a dyledion a beichiau i ddynol ryw wedi digwydd. Ac felly y bu. Ac yn rhy aml fe deimlo fod trasodion heddi neu y problemau a ofnwn y fori gyda ni nes byddwn ni farw. Wrth fyw un dydd ar y tro, rhaid preidio a benthyg trwbl y fori. Live one day at a time and never borrow trouble from tomorrow. Mae cwmnïau insurance yn gwneud elw mawr drwy insiwro pobl yn erbyn trychinebau y dyfodol sydd byth yn digwydd. Ie, fe ddwedodd Iesu Grist fod bywyd da yn fywyd o fuddsoddiadau doeth, teyrngarwch diysgog ac ymddiriediaeth syml. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef a rhoi'r pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Mwyn ei enw. Amen. Ac fe ddewn ni ar oedfa i ben gyda gemyn rhif 12, hymn number 12. O rwyf yn hoffi canu a chalon iach, swyno y byd a'i syni fel yr aderyn bach. Sisial fy nghan bob bore, cyn daw gofidiau'r dydd. Canu i'r Iesu fy ngore, hyn i mi'n fwynhad fydd. Cysur i galon plentyn ydyw ei gan bob pryd. Ni ddaw i fron yn gelyn, canu wna ef o hyd. Cilia pob ysbryd aflan, telyn gerin i law. Cwmni yr Iesu ym mhobman, ymlid pob gelyn draw. Rhif yr emyn, rhif 12, hymn number 12. Swyno byd a'i syni
a thangnefydd Dyw sydd uwchlaw pob deall, a gadwo ein calonau yn meddyliau yng Nghrist Iesu. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.